Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wi o kisi winti. A no a winti di wi e kisi te wintipoku e prei, ma fu di bigi winti nanga alen de a pasi e kon. NCCR, a wroko anu fu granlanti di e luku sani fa den mu waka te tackle teki wan Sranan, ben abi wan hese smiti nanga den tu orga di den e kari Caribbean Disaster Management Agency nanga a Caribbean Institute for Meteorology and Hydrology. Den bari taki bigi winti nanga alen de fu kon, storm so bun. Sranan mus sreka ensrefi gi den sani disi, bika a kan tak' den doro dya tu. 29 fu yuli di e kon de, dan padvinderij, den boi nanga den meisje sa o sabi san tapu barki yari, 100 yari. Fu hori a fesa disi, dan now ya so den de e sreka densrefi fu hori wan bigi kampu. Wilgo Koster di ben de mi hopman tu èn di now ya so na hoofdkwartiercommissaris taki nanga a bigi kampu disi, dan den wani gi a padvinderij a ini Sranan wan pusu baka, so meki moro yonguwan kan du san den mu du na ini a orga disi. Sensi a gronkonversie unit bigin nanga a wroko, dan bun furu borgu meki kobroiki fu a okasi fu tron eigenari fu den eigi dyari. A fasi fa a proyekti disi e lon na fu namku, bika na yonguwan e hari en. A gronkonversie unit abi memre di abi a libimarki fu kande wan 25 yari di te nanga now e stuka ete na a bigi skoro fu wi, Anton de Kom Universiteit. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.